E 1775 e voe savet un Directoire gant dispac'hourion etre. Lakaet a raent implij politikerezh aloubadegoù a-benn ledanaat pennadoù an Dispac'h en Europa a-bezh. Tennañ a ra gounid eus gwander ar Stad ur jeneral anvet Napoleon Bonaparte. Anvet e voe bet Napoleon Bonaparte e penn arme Italia hag e trec'has an Aostrianed hag e teuas a-benn da vout brudet-tre. Kaset e voe ivez Napoleon Bonaparte da droiñ en Indez d'ar Saozon met e teuas da droiñ fall an traoù e Egipt hag e miz 1949 e tivizas dilezel an arme ha tec'hout kuit. Ober a reas e vad e gouarner ar Renad an Directoire evit kemer ar galloud d'un triwec'h Brumaire plead serr de l'Eurode d'un nav a viz Kalongouian 1799. E 1802 e voe anvet koñsul de Vichen. Lakaat e reas da sevel ar sivil e 1804 a-benn kadarnaat ar frankizoù hiniennel, un ingalded dirak ar lezenn hag ar gwir da berc'hennañ. En em glevet a reas en-dro gant ar gatoliked en ur sinañ ar c'honkordañ gant ar pab e 1801. Krouet e voe ivez ur moned stabil, al lur germinal, e 1803. Evit trugarekaat ar re o deus servijet da wellañ ar Stad e savas ar Legion d'honneur e 1802. Galloud Napoleon Bonaparte en em ledanas er vro aber, eo a anvez ar brefeded lakaet e penn un departamantoù evit kannaded ar Stad e 1800. Evit stummañ kargidi barrek ha sentus e voe savet al liseoù Stad Chetan e 1802. D'an daou a viz Kerzu 1804 e yeas pelloc'h war Napoleon Bonaparte àr-zu kreñv e c'halloud. Sakret e voe impalaer gant un anv Napoleon Chetan. Lakaat a reas e gurunenn dezhañ e-unan àr e benn hag e lakaas e kani dic'hwek Joséphine. Savet e voe un impalaeriezh, ur renad aotrouniek gant un noblañs a impalaeriezh. Adkrogañ a reas Napoleon Chetan da vrezeliañ en-dro e 1803 gant e arme veur. Trec'h e voe war Aostria ha Prusia e Austerlitz e 1805, e Jena e 1806 hag e Wagram e Ne oa ket a-du rac'h ar pobloù get dalc'h ar Frañs. D'an daou a viz Mae 1801 en em savas poblañs Madrid a-enep d'ar strolladoù gall a zalc'he ar gêr ha d'un tri a viz Mae 1801 en em veñjañ a reas ar C'hallaoued. Taer ha skrijus e oa bet ar brezel Spagn. E 1809 e oe 130 departamant er Frañs. Ne oa nemet Bro-Saoz evit derc'hel da vrezelliñ. E 1812 e voe brezel en-dro ha Napoleon e voe trec'het da vat e Rusia. Koll a reas 500 000 soudard hag en abeg d'ar gouiañv, d'an dienez, d'an naon hag d'ar skuizhder, hag ivez stourm ar Gozaked e voe trec'het un arme veur ha Napoleon. E distreiñ da Rusia e teuas a-benn peurrest e arme veur da dreuzañ ar Berezina a-drugarez da aberzh ponterion ar jeneral Eble. Kaset e voe an impalaer Napoleon Chetañ d'un harlu war enez Elba ha staliet ar vonarkiezh en-dro er Frañs gant Loeiz Triwec'h, breur Loeiz C'hwezek. Dileuridi ar galloud bras en em vodas e kanal ar Vienne evit diskoulmañ kudennoù Europa dieubet e 1915.